Tes satu, ya. Ai kam si mada dareh lebe, guna nehken bunga tangke. Kam si mada dareh lebe, guna nehken bunga tangke. Guna nehken bunga tangke. Iya. Dung kam si mada dareh, ngarak kam sukut. Kerina kam sukut, guna nehken bunga tangke. Iya, adi enggo dung tamandu bunga tangke, arah enda kam kerina terus, ndarat kam kerina gelah ngarak sukut. Iya, kerina kam sukut Sinduaji mergana, baik kam si pemeren, si pariban, ras si pengalon. Dungsa kam i bas puang kari, e maka ngarak kam rikut ras temanndu sedalan kerinana. Ia, kerina kam kalimbubu kami, i bas sukut Sinduaji mergana, si pemeren, si paribanen, ras si pengalon. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Sekuntum bunga di pagi hari, mekar indah. Ia, ai ngarak kita anak beru. Anak beru. Ia, maju kita anak beru. Hijau. Demikian Tuhan mendandani rumput, gugur bunga bila panas terik. Rikut ras anak beru menteri. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini dibatasi oleh waktu. Tak selamanya kita dapat bersama. bersama. Tak selamanya juga kita dapat kuat, dan tak selamanya kita dapat hidup. Setiap menit, hari, bahkan tahun-tahun adalah waktu yang menentukan kekekalan. Waktu adalah kesempatan untuk mengumpulkan berkat. Hidup ini akan terasa indah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Iya. Iya, agak meter sitik kita, agak meter sitik. Adi enggo iodakken agak meter sitik kita. Ia, bage-bage man banta kita anak beru. Memang enda gendang terpuas labo erpuas-puasa saja erkiteken waktuta. Enggo agak molor sikit. Persada-sada kari entekndu i ja kari bas bukuna, jai kari dabuhkenndu gendangna. Man bandu kam si erjabaten kami, bukui gendangndu dabuhken bas bukuna.